Ni sa bula vinaka tale mai na dau sema na cava kei na loka tiko mai na neitou drau ni pepa ni volamata ena voqa kei Viti Aotearoa, vaka kina na neitou YouTube channel ena neitou live stream platform. Ena noda gauna vata mai na 6 ki na 8, eda sa dau veirogoci domo tiko kina ena veiyakavi ni Vukelulu kei na Vakaraubuka. Keitou bulabula vinaka sara tu ga na nomuni dau ni veiqaravi. Keitou vakasavu itukutuku tiko yani ena ra kei Okaladi. Bula Malaini, Ligalevu, Leg, Junior Tamani, au na nomuni tamata, Apisalome Rabo, ka nuitaki ni ko ni marautaka tiko na kena sa qaravi rawa tiko mai na itavi kece sara ena loma ni macawa oqo. E Niusiladi mada sa vaka sa tekivu tatara mai vakamalua na kudukudua ni sa tekivu na vula o June. Ia sa dau veivakatakatari tu vei keitou na veigauna ni keitou vakananuma tiko na kena taladrodro tiko na noda dau veibulagoci, veirogoci domo ka veiraici mata tiko ena noda gauna vata mai na 6 ki na 8 ena voqa kei Viti Aotearoa ena veiyakavi ni Vukelulu kei na Vakaraubuka. Meu sa kua tale mada ni taura mada vakabalavu tale vei keda na noda gauna. Ena dua mada vei keda na cegu lekaleka ni da na lesu mai ena cegu oqo, eda na rogoca sara mada na ivakaleleka ni tukutuku vei keda ena yakavi ni siga Vakaraubuka, ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai ni vosota, na ikalima ni siga ni vula o June ni yabaki 2024. Sa i koya oqo na ivakaleleka ni tukutuku vei keda ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai, na ikalima ni siga ni vula o June ni yabaki 2024. Sa vakaveiwekanitaka na turaga ni liuliu ni matanitu, Honourable Major General Retired Sitiveni Ligamamada Rabuka, na bibi ni kena vakabulabulataki na veiwekani vakapolitiki ni noda bula veicurumaki na veimataqali matakawa tamata eda bula tiko mai Viti, kei na nodra, kei na kena dodonu meda vakauqeti na iTaukei ena vakasama bibi ni vakaduri bisinisi, me rawa ni da kila kina ni noda tiko vinaka kei na noda bula vinaka ena noda veikoro lelevu ni tuva cakacaka kei na veivanua kece tale eso eda veiwekani kaya kina. E dua tiko na kena usutu lelevu sa i koya na noda bula vakailavo. The Alliance Party under Ratu Sir Kamisese Mara lost in 1977. Immediately after, the two leaders of the National Federation Party approached him and asked him, "Please, could you ask the iTaukei," at the time they used the word Fijian, "you ask the Fijians not to destroy Suva." The late Ratu Sir Kamisese Mara said to them, "If we destroy Suva, Suva will lie in ruins and the Fijians will feel no loss. Nothing there belongs to us." Towards the end of campaign season in 2022, we saw rioting taking over the heart of Honiara in the Solomons. The target was the CBA of the capital city of the Solomon Islands. None of the businesses belonged to the indigenous Solomon Islanders. Last week, we saw rioting in Noumea. Shops being looted, houses destroyed. None of those belonged to the Ni-Vanuatu people. Remembering that, or remembering those words, I encouraged the SVT GBP coalition government to allow indigenous peoples and the provinces to buy commercial properties and develop commercial properties in Suva. So that if ever the iTaukei would want to destroy Suva, they would feel the pain. Sa vakaraitaka na nona nanuma o Professor Sitiveni Ratuva, Steven Ratuva, me vaka eda dau kila kece ena yacana, ni na veilecalecavi e yaco tiko mai Viti ena loma ni bose yaco, na loma ni bose lawa, na palimedi oqo e dua na ka e dodonu me a se veitalanoataki mada ena imatai ni gauna, ni se bera ni laveligataki na vakanananu e kau cake tiko yani ena loma ni palimedi, me sa tosoi cake mada na kedra isau na minisita era veiqaravi ena nodra veitabana yadudua. E kuria o Steven Ratuva ka kainaka ni e bibi me veitalanoataki na veika oqo me vaka ni lako curumi tiko o Viti e dua na gauna dredre ni bula vakailavo. Na iotioti ni ka era qai namaka na lewe ni vanua me toso cake na kedra isau na nodra mata digitaki ki na palimedi. Public consultation should have come first, because when you're talking about money, at a time when Fiji is going through a very difficult socio-economic situation with workers crying out for more pay and parliamentarians paying themselves, and also the process needs to be streamlined a little bit in terms of remuneration for parliamentarians. They need an independent remuneration entity to do that. So the consultation should have taken place, and the process would have been much more transparent, with some integrity, because what has happened now is a result of lack of consultation, was a result of the process not being, you know, transparent enough in terms of having an independent entity to determine the salary. And the fact that people are crying out for salary increase as well. And now they gave it themselves. Yes, so this chaos is going to unfold in a much worse situation in the next few days. And the political parties are at war within themselves, not so much with each other. To some extent, PAP and NLTB, but I think it's time to relook at how they can manage the situation by looking inwards and how they can ensure with their stability. And of course, one way out of the mess, if they can't sort it out now, is to have a snap election to clean the political space and to reset the process to make sure that they can have a new start. Yeah. Vakaraitaka tale tiko na nona nanuma ka kacivaka vakadomoilevu toka ena loma ni bose lawa na bose yaco na turaga na iliuliu ni matanitu, Honourable Major General Retired Sitiveni Ligamamada Rabuka, ni cakacaka ni veivakatorocaketaki e sa navuci tiko me baleta na yanuyanu o Vanua Levu ena vakadinawaitaka ka na vakalasikana cake mai na tatadra kei na navunavu e tiko vei iratou na matanitu cokovata, me ratou vukei ira na lewe ni vanua mai Viti eda tu ena veitaudaku ni koro lelevu vakacakacaka ka vaka kina na veikorokoro vakaviti. Sa i koya na kena qaravi na veika kece me baleta na nodra bula ena veisiga, na qaravi ni vuli, na kau yaya ki na makete, ka vaka mada ga kina na nodra veitosoyaki, ka na veivuke sara kina vakalevu na ituvatuva vou ni veivakatorocaketaki e sa navuci tiko me baleta na tolu na yasana vakaturaga, Cakaudrove, Bua kei Macuata, mai na yanuyanu o Vanua Levu. The project will fulfill our objectives to promote economic growth, foster fair distribution of development gains to the population, and improving social conditions, particularly in the rural areas. You know, Mr. Speaker, sir, remote, rural and island communities in Fiji are relatively poor and isolated from economic opportunities and social services, particularly when rural access roads and jetties are in poor condition. Further, our country is prone to disruptive natural events such as tropical cyclones and resultant flooding. Fiji's topography has restricted the 11,000 kilometer road network to spine or circumferential main roads with feeder roads, leaving few route alternatives. In the main urban areas, lower level municipal roads are neglected, rough, and sometimes impassable. Therefore, Mr. Speaker, sir, transport infrastructure and services are key to promoting economic growth and social development. Further, rural industries such as sugarcane farming, forestry, and tourism rely on road access. For example, from plantations to processing plants and to our ports. This project will also facilitate better access to health facilities for those in districts of Vaturova, Korolau, Wailevu, Solevu, Vuya, and Nabouwalu, with a population of approximately 10,000. The upgrade and sealing of these rural roads will also enable better access to banks and financial institutions to boost the culture of saving as well as to micro and small businesses. A ivakacava tiko ni noda ivakaleleka ni tukutuku vei keda ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai, na ika5 ni siga ni vula o June ni yabaki 2024, sa vakamatatataka tiko ena loma ni bose yaco na Palimedi, na loma ni bose lawa, Honourable Ro Filipe Tuisawau, ni dua na ivakatatao levu ni kena dau qaravi na cakacaka ni veivakatorocaketaki eso, sa i koya na kena dau taqavi vica toka na ivakatagedegede ni veivakadonui e dau soli vei ira ka sa vakadonui vakalawa vakaivola me ra qarava na veitabana eso ena dua na veivakatorocaketaki. Ka kainaka o Ro Filipe Tuisawau ni dua sara mada ga na itavi levu eratou saga tiko na matanitu ena gauna oqo, sa i koya me vakasaqarai sara mada se o cei e a soli taumada vua na isevu ni veidinadinati, me rawa ni qai matata kina me na qaravi vakacava e dua na itavi ni veivakatorocaketaki e sa navuci tiko me na qaravi. From my understanding and what I've been informed, they are already working on rectifying that, eh? So there have been delays in the follow-up maintenance because there had been issues with various layers of contracting. For example, a main contractor and subcontracting, et cetera, in terms of the delivery of some of those services, eh? So we are working on moving away from that, eh? For example, three layers of subcontracting, so that FRA is dealing only with one contractor who is delivering at the ground level, rather than depending on various levels of subcontracting. From what I've received, they are working on it. From what I've received, I haven't been there myself, but I'll be going there hopefully in the very shortly, eh, as part of my visits. Sa i koya ya na ivakaleleka ni tukutuku vei keda ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai, na ika5 ni siga ni vula o June ni yabaki 2024. Ka nuitaki ni ko ni marautaka tiko na itukutuku leleka keitou vakasokumuna tiko mai. O ni raica keitou veidreyaka toka mai, mai na Fiji Village kei na veivanua kei na nodratou drau ni pepa ni volamata na matanitu o Viti, na Fiji Government Facebook page. Ena neitou dau saga ga meda vakilakataki ena vuku ni veika e qarava tiko na noda matanitu ka vaka kina na veika e yaco tiko mai Viti. Me se tei dua mada na noda cegu lekaleka. Ni da na lesu mai, eda na tekivu vakarogoca ka sarava sara mada yani na cava soti na itakitaki keitou sa biuta toka meda na veibulagoci toka kina ena yakavi ni siga nikua. Ni sa bula vinaka tale mai na dau sema na cava kei na dau loka tiko mai na neitou drau ni pepa ni volamata ena voqa ki Viti Aotearoa ena neitou Facebook live stream platform, ka vaka kina na neitou YouTube channel. Ka nuitaki ni ko ni sa taleitaka na veika soti keitou sa bau vakarautaka toka yani vei kemuni me tekivu toka mai na noda veikidavaki tiko ena yakavi ni siga daidai, na siga Vukelulu, na ika5 ni siga ni vula o June ena yabaki 2024. Me yacova toka mai na gauna da baci veirogoci domo toka kina oqo. Se da qai biuta toka mai na noda ivakaleleka ni tukutuku ka tekivu tiko kina na noda veirogoci domo kei na noda veiraimata toka ena yakavi ni siga nikua. Da na raica sara mada e dua na itaba katoni eratou a biuta vata na tabana ni Fiji Times. ka ratou vakaitavi tiko kina na tabana ka qarava tiko na veika vakaitaukei se na vosa vakaviti, na iLalakai. Da raica tiko kina na nona vakataroga tiko na iliuliu ni matanitu, Honourable Major General Retired Sitiveni Ligamamada Rabuka, e dua na dau ivola tukutuku makawa mai na Fiji Times ka vakaitavi tale tiko beka ga ena tabana ni Lalakai ena veitarotarogi oqo, Serafina Silaitoga. Ka da rogoca kina na nodrau a veivosaki tiko ena nona vakaraitaka tiko na nona nanuma o Rabuka me baleta na vakanananu talei e sagai tiko meda vakauqeti kina na iTaukei, se o koya meda vakaduri bisinisi, vakauasivi ni a vakayacori tiko mai Viti ena vula sa oti, na vula o Me, ena kena mai cava na vula sa oti, na kena qaravi ni kena vakabulabulataki tale na noda vakaitavitaki keda na iTaukei dina kei Viti ena vakaduri bisinisi me vukea na kena tubu cake na noda Viti ni mataka. We learn from the past, we build for the future. Da tukuna o koya, bisinisi ni taukei e duri ga me davo. Sega, veisau. Duri qo me dei. Ni sa bula vinaka. Ena vuku ga ni takitaki ni lewe ni na iLalakai ena siga edai, da sa mai dabe tiko qo vata kei noda vulagi dokai, na noda liuliu ni matanitu ka Prime Minister tale tiko ga ni noda vanua, ko Sitiveni Rabuka. Ni sa bula saka. Bula vinaka, Serafina. Ena siga edai da na mai raica tiko na bose ena vakayacori tiko ena vula oqo me baleta tiko na Fiji Indigenous Business Council. Ito mai dabe tale tiko ga vata kei Emuni me tarogi tiko ga eso na taro me baleta na vakabisinisi ni vei eda na kawa taukei ina noda vanua. Na imatai ga ni taro, turaga Prime Minister, na nomuni nanuma ga me baleta tiko na bose ena vakayacori tiko ena mua ni vula oqo, ka kilai tiko ena Fiji Indigenous Business Council kei na Fijian Holdings Limited, ka keitou kila tiko tale tiko ga ni na lai vulagi dokai tiko beka ga kina o kemuni ena bose oqo ni na vakayacori tiko. Cava beka na nomuni rai ena bose ta ni na yaco mai qo, na veisau beka na cakava ena vei na bisinisi vakaitaukei noda vanua? Vinaka. Matai, au vakavinavinaka vakalevu niu mai vakatarogi me baleta na vakaduri bisinisi ni taukei. E levu vei keda e nanuma ni ka vou. Se bera na Western se European civilization, sa ra trade tu, era sa ra veivoli tu na noda qase. But it was barter trade. Era veivoli ena veisau iyau. Ra kauta sobu mai na manumanu mai o ira na tiko mai delana, ra kau masima cake o ira na tiko i matasawa. Ra kau ika mai o ira tu i matasawa, kau mai na kena kakana dina mai vanua. Koya e yavu tu ni veitabuki e yaco tu ena gauna oqo. E so era rawa ni kana ika, e so era rawa ni kana vuaka, e so era rawa ni kana vakalolo, e so era tabu na niu. E a baleta na veika ka ra nodra iyau tu vakavanua e liu, ka ra dau veisolitaka ena nodra, me vaka tu na veivoli, e. Ni sa kau mai na ilavo sa qai veivoli, i liu a veisoli se veisau iyau ra dau cakava tu. E caka tu vakasolevu. Ia na gauna oqo ni sa da tiko ena vuravura ni bula vakailavo se money economy or cash economy, sa na vinakati me caka na veivoli. Na cava e tiko vei kedatou, cava e toka vei kemudou mai Toga, mai Qamea, dou rawa ni solia vei iratou mai Taveuni. Se dou lako sara i Yacata, rawa ni volitaki mai vei kemudou na ugavule. Ia sa na saumi ena ilavo. Se rawa ni saumi na ibe se na masi. Ia, na Indigenous Business Council koya o taroga mai qori, e dua na komiti, dua na ilawalawa ra qai duri tiko ena vica na yabaki sa oti, me sagai me vakauqeti keda na iTaukei ena noda vakaduri bisinisi. Na matanitu au a liutaka e liu, na SVT GVP Coalition Government, rau a vakatura na nodra mai vakabisinisi se mai vaka commercial properties ena loma ni vanua, e veikoro lelevu, o ira na tiko ena taudaku ni veikoro lelevu. Dua kina na commercial property nei Cakaudrove mai Savusavu. Dua na nei Tailevu toka mai Nausori. Mai duri na Rawalala Balavu House i Suva. Nodra tu mai Suva Vou, na Suva Vou House. Ke na Donumai Holdings property ko tu qo, e. Namosi House, Kadavu House. Na veika vaya e veitokoni kina na matanitu me ra duri. Ena gauna sa cici tiko mai kina na Fijian Holdings. Na Fijian Holdings e dua tale ga na bisinisi vakaitaukei ka tauyavutaki ena loma ni Bose Levu Vakaturaga, ena nodra vinakata gona me da gole se me da vagolei na iTaukei kei na duri na bisinisi. Qai laurai ni bisinisi rawarawa ga vei keda na properties. E so era vakararavi sara vakatabadua ena stock and trading stocks. Era lai curu kina na stock exchange. Era vakavoli nodra shares. E dua na kabani a duri vakalekaleka e dua na gauna ya na Yasana Holdings. Me rau cici vata kei na Fijian Holdings, ka ratou mani vakaitavi sara ena dua na television company ka tiko voli e Viti. Na Yasana Holdings qo a tauyavutaki ena kena vakayagataki na ilavo. A solia na matanitu e dua na ilavo ki na Fijian Holdings me qai tekivu saumi na oti e 10 na yabaki, yabaki 11, sa qai tekivu saumi. Na ilavo ya qai lai lutu tiko e dua na sinking fund me na qai vakailavotaka na sausaumi lesu from year 11 to year 20, at no interest. Ia ni lai dabe tu kina na ilavo ya, e sega tu ni yaga, sa mani, e sega tu ni dua na betena, e sega ni vakayagataki vakavinaka. Me nanumi me voli shares kina na Yasana Holdings ena Fiji, ena TV company ka a duri ena gauna ya. Ia, o ratou na komiti qo, ko ratou na caka bose tiko na vula mai qo, se na vula qo, o ratou ya, ratou cicivaka tiko na kena matabose, ka veivakauqeti tiko vei ira na vakaduri bisinisi tu vaqo, vei iratou na donu mai, vei iratou na qarava tiko na Roko Lalabalavu House, na Rewa, ka se ratou na Yatu Lau. Me sagai se cava tale e rawa ni ra vakauqeti kina me vakabulabulataki. Eda dau vaka tu, eda dau tukuna, ra mai vutuniyau, ira na sa mai, o ira na curu vanua mai. E dua na ka au dau tukuna e liu, eda malumalumu vakalevu se da bera tiko vakalevu ena vakasama vaka relative security. Au, keu vakaukauwa, au lako i valagi, au rawa ni lai vuli. Kevaka au mani lai fail, au lesu ga mai, lako sara na koro. You still have that base. Na toka ga na relative security mai na noda veikoro. E sega kina da lai toso sara vakalevu ena veivanua eda lako kina, vakavo kevaka eda sa nakita me da sa vakanadakuya na noda familiar base, which is the village, ka da sa saga sara me da toso. Sa nuitaki ni na vakavure vakasama tiko vei keda na veitalanoa talei eda rogoca tiko, e. Me vaka eratou a katona tiko ka ratou a tabaka mai na tabana ni Fiji Times kei na iLalakai, ka da vakavinavinaka tiko kina vei iratou mai vei keitou kece sara na nomuni dau ni veiqaravi ena voqa kei Viti Aotearoa. Keitou vakavinavinaka tiko yani vei kemudou na tabana ni vola itukutuku ena Fiji Times kei na iLalakai, ena kena dau biu cake tiko eso na veitalanoa vaka oqo me veivakauqeti tiko vei ira na lewe ni vanua mai Viti ena vuku ni veika e lako curuma tiko na noda vanua kei na cava na noda itavi eda rawa ni qarava ena kena sagai me laveti cake, me lamata tale mada na bula vakailavo ni noda vanua mai Viti. Ni da se tiko ga ena nodra vakaitavi tiko na turaga na iliuliu ni matanitu, Honourable Major General Retired Sitiveni Ligamamada Rabuka. Ni oti oqo eda na rogoca sara mada e dua tale ga na veitalanoa vata qori, eratou vakatabaka tale ga na tabala ni Lalakai, ka ratou qarava tiko vakatabakidua na tabana ni vosa vakaviti ena noda pepa na Fiji Times. Da rogoca tiko kina na nona vakatarogi toka kina o Ulaiasi Taoi ena vuku ni kena sa mai cegu dede tu mada na Fiji Indigenous Business Council. Sa qai nanumi tale me qai tekivutaki tale mada ena kena sagai tiko ga me da vakauqeti ka vakananumi tiko na iTaukei ni vakaduri bisinisi e sega wale ga ni dua na ka e nodra ga na vulagi, e rawa tale ga ni noda, kevaka eda yalo dina kina ka solia kina na noda igu kecekece. Ia, ni sa bula vinaka mai na noda ni vakatudaliga ni sarasara tiko mai na gauna lekaleka oqo. Na siga nikua na veitalanoa tiko vata kei Mr Ulaiasi Taoi, na iliuliu se president beka ni Fiji Indigenous Business Council. Kena gauna oqo na soli vei Mr Taoi me vakamacalataki koya vei keda, me da bau veikilai toka se vei toso na noda veitalanoa. Na ka, io, vaka ni sa tukuna, na yacaqu o Ulai. Na vuku wale ga ni Fiji Indigenous Business Council, tekivu mai na 2001. Cici tiko mai me yacova na 2014. Ratou qai nanuma na lewe ni board me sa cegu mada. E baki oqo sa qai mai tauyavu tale. E sega ni tauyavu, mai vakuri tale. Ni na kila na viavia, sa viavia yabaki 9, yabaki 10 na kena mai cegu tu na soqosoqo. Soqosoqo me baleta ga na bisinisi ni gone iTaukei. Io, koya na noqu taratara sara qori, a cava mada na inaki taumada ni kena tauyavu na isoqosoqo oqo? Qo ni sa tu mai qo na vukea na bisinisi iTaukei. E bisinisi kece, se mataqali bisinisi cava dou vukea, se veivuke cava dou solia vei ira na taukei na bisinisi iTaukei? Na inaki ni soqosoqo, ratou a navuca ga mai e vica na gone iTaukei vakabisinisi. Tou le 12. So sa ra tiko mai valagi na gauna nikua, so sa ra leqa, vica sa tiko qo. Io, e vica tiko na kena inaki. Dua, me dua na vanua me da rawa ni da soqoni kina na bisinisi ni gone iTaukei. Soqoni kina, dua, me rawa ni caka kina veitalanoa, caka kina veiwasei, vakasama, na kena isoqosoqo tale ga me rawa ni gusu ni gone iTaukei vata kei na Rotuma, ki vua na matanitu. Kena ibalebale ni dua na vakatutu e kauta cake mai na matanitu, se vinakata me vakatututaka mai na matanitu, na bisinisi na gone iTaukei e dodonu me tagava. Me rawa ni raica tale ga na cava na inaki ni tuvatuva ni matanitu. Na dua ya, karua tale ga, e dua na vanua me vaqaqacotaki kina na veiwekani, networking, e? Baleta ni mai na rai, nodratou rai na directors ni kabani, ni bisinisi ni gone iTaukei. Qo e dua na vanua e rairai e takele ni cicivaki ni bisinisi, na networking, na veiwekani. Ka qo e dua na ka e rairai e leqa vakalevu vei keda. Baleta ni tauyavu e dua na gone, na bisinisi gone iTaukei, e vaka e tauyavu sai koya sara tu ga. Sega ni kila o koya na vanua me taro vakasala kina. Sega ni kila o koya na vanua e rawa ni cegu kina. Sega ni kila o koya na vanua e rawa ni soli mai kina na vakasama me rawa ni vukea na cici ni nona bisinisi. Na, sara vakalevu. Vakalekaleka, a cava ratou nanuma kina na director na gauna ya, me mai, ratou na iliuliu na gauna ya, me mai cegu toka kina na isoqosoqo oqo ena 2014? Dua na taro vinaka qori. Baleta ni ratou raica na matabose i cake ni Fiji Indigenous Business Council, ni matanitu e sega soti ni malele ki na vakatutu e dau biu cake yani. Sega ni malele, sega mada ga ni bau via toka ga mai. E sega ni kauwai mai ena bisinisi ni gone iTaukei. E levu na kena iroka eda rawa ni raica. Tukuna mada, dua na ka oqo na teda ni matanitu. Na loma ni gauna kece oqo, na FIBC e biuta cake tiko na matanitu, e vakacava na teda, e rawa ni lako mai vei keda na gone iTaukei vakabisinisi. Sa tu o ira na gone iTaukei ra rawa ni ra, e donu me ra oka ena teda. Ia oqo e sega sara ga ni dua na ka e vakayacora na mata. Sa mani nanuma ga na board. A cava mada na kena yaga na noda cicivaka tiko na soqo ni vaqo na veiyabaki? Sa sega sara ni dua na kena yaga. Vinaka mada ga meda cegu, veisautaki na matanitu, qai tauyavu tale. Na kena na vu ni. Ia na gauna ko na mai cegu kina na 2014, sa bau vica tu na lewe ni soqosoqo oqo na Fiji Indigenous Business Council? Noqu soli ripote, viavia 41. Ia mai na 215 ena 2005. Na gauna ni matanitu nei Qarase. Na loma ga ni yabaki ya, dua na ka na levu ni tubu ni matanitu, e? Baleta ni sa raica na, ni vosota, na kabani ni gone iTaukei. Baleta ni raica o ira na affirmative program. Koya wakatu tale ga ni vunau ni matanitu nei Qarase. E tubu mai, ia, qai lako tiko mai na 2006 me yacova mai na 2014, sa sega sara ga. Ni vosota, e sega ni sega. Sa tekivu lutu sobu tiko ga na iwiliwili ni bisinisi ni gone iTaukei. Ia. Qori sa tiko na vakanuinui ni na dua tale veiwekani vou, veiwekani vinaka kina matanitu. Ia, ni dua na vosa ni vagataka toka ya na directors vei ira na kabani taukei na kawa iTaukei. Kena ibalebale ni ra kabani lelevu beka ga era lewe na nomuni soqosoqo? Dau levu na gauna e dau cala toka na vakasama ya, e? Baleta ni levu vei ira na bisinisi lalai, o ira nodra, niu tukuna bisinisi lalai, kena ibalebale koya dua toka beka ga nona qaraji lailai. Se o ira na volivolitaki toka ga i vale, se o ira na volitaki keke, mataqali ka vaya. Dua mada ga vei keda na cegu lekaleka, se vavei? Sa talei na rogoca tiko, e? Na nodrau veitarotarogi tiko o Uliasi Taoi vata kei Sailosi Batiratu mai na tabana ni Lalakai, ka ratou qarava toka na vosa vakaitaukei, na vosa vakaviti, ena tabana ni Fiji Times. Na au gusuki tau tiko na dau ni veiqaravi mai na voqa kei Viti Aotearoa, na vakavinavinaka tiko vei ira na vica na tabana, na Fiji Village, Fiji Times, ka vaka kina na iLalakai, ena kena dau biu cake tiko na italanoa vaka oqo. Ka veivakauqeti tiko vei keda meda veivakananumi tiko na matavuvale iTaukei mai Viti. Kevaka era sa rawata na vulagi mera vakaduri bisinisi o ira na wekada, eda sa mai bula veicurumaki, era rawa tale ga vei keda. Ia, e tolu tiko na ivatavata ni lewe ni FIBC. Dua, o ira era business lalai, qo era vakatokai me associate members. O ira business lalai, sega ni register tu, o ira na bisinisi se ra qai tauyavu, se o ira mada ga na, o ira na tamata tabu yani e yadudua. Tukuna mada ga kevaka o cakacaka tu ga vakamatanitu se o qasenivuli, o rawa tale ga ni o lewe ni soqosoqo mo oka mai na associate member. Dua, sa qai tiko o ira na financial members. O ira na financial members qo, o ira na sa cicivaki bisinisi sara tu ga, sa tiko nodra valenivolavola, tiko nodra tamata ni cakacaka, ra saumi vakacavacava, veika kece qo. Sa tu qo ira na financial members. Baleta na kena inaki me rawa ni toso o ira na associate members ki na financial members. Ia, ena kena inaki levu. Oti ya sa qai tiko ira na corporate. Corporate qo, o ira na dau, o ira na bisinisi levu, vakataki UTOF se Bred Bank. O ira era rawa ni ra veitokoni tu ga mai, ke ni dua na soqo vaqo. Sa rawa ni ra lako mai, okay, keitou biuta yani e 220,000 me ciciva kina nomudou soqoni e loma ni yabaki, se 10,000. O ira na corporate members. E, tukuna, ia, ni o keda tu na keda iwasewase, keda na tamata tabu saka yani. Dina. E, tiko na tagane, tiko ira na marama, tiko ira na tabagone. Nomudou isoqosoqo, tiko ni tuvatuva ko me ra vukei kina ira na marama. Vata ni ko ira levu na bisinisi qaravi tiko mai vale qo, ira kena yaca vakaperitania ira na SMEs. Right. Ra qarava toka ira na marama. Right. Io. E tiko ni tuvatuva baleti ira, se na nodra sasaga beka ira na noda itabagone. Ko na inakinaki vou qo, na kena ulutaga toka, na noda, o sa dau tu mada vavalagi, regroup, rethink, refocus. Creating a future in business. Kena ibalebale, meda vakaduavatataki tale mai, da vakanananu vou, vata kei na dusidusi vou. Koya e tolu na ulutaga, koya na talanoataki tiko na rua na siga ni soqo. Kena ibalebale, koya na yavu ni talanoataka mai baleti ira na marama, qo sa ena vinakati ira me tagavi kina. Se cava e tu vua na soqosoqo me rawa ni vukea, se me rawa ni vakatorocaketaki, se rawa ni vakasala vei ira na marama e nodra cicivaki bisinisi. Marama tabakidua. Io, e sega wale ga vei ira na marama tabakidua, vakatabakidua. Ena tu tale ga o ira na veibisinisi lalai ena vinakati me ra oka mai na lewe ni soqosoqo. Ni vosota, o ira na noda tabagone, vata levu na veitalanoa vaka me ra dau bili, se vaka me ra dau sega tu ni nanumi o ira na itabagone. Qori e dua tale ga na mai na ituvatuva vou qo, me vaka au tukuna, regrouping, rethink, refocus. Veika kece qori ena tagavi ena loma ni rua na siga. Beta me rawa ni vaka sa qai dola tiko mai na vakasama vei keda mada ga ni iTaukei. Ke ni o ira na cauravou, goneyalewa, o ira qo na nodra na bisinisi mai liu. Vakataki ira ga na Idia qo. Ira na Idia qo, vica na tabatamata. Io. Era, io, Tapu. Io. Vica na yabaki sa oti na gauna ni bose, eratou dau lako mai. Tapu, dau mai vosa ina soqosoqo. O Kanti, io, o Kanti, Kanti Tapu, o so tale o ira na, o Vajpayee. Lako mai, mai vosa ena vuku ni cicivaki ni bisinisi ni gone iTaukei. Na dau tukuna tu eso ni ka qo na ilavo sega ni noda iyau na iTaukei. Ia, eda vagataka na veisiga. Right. Na ka qo na bisinisi, ena uto ni, dua toka na uto ni bisinisi qo na ilavo. Nomu lewa vakamatau na nomu ilavo. Vei ira ko tiko vei ira na rai ya, a cava ni via tukuna vei ira? Ni sega qori na ka dina kecekece qori. O yau mai na noqu rai kei na noqu cicivaki bisi tiko mai na loma ni gauna kece qo. E dua na ka e matalia na nodra, kei na noda sa qai yadra mai o keda na iTaukei ena vuku ni bisinisi. Au sa bau dua na ka na noqu marau ya. Ni da sa yadra mai, sa tiko tale ga na inakinaki. Tukuna mada o ira na taukei ni qele. O ira na taukei ni qereqere, taukei ni wai, taukei ni waitui. Qo na veivanua kece qo e dodonu me qarava na matanitu, au taleitaka baleta ni o ira na taukei ni iyau bula, sa ra qai vakila tiko mai na nodra, na veika e tu vei ira. Ka rawa ni veisautaki na veika ya me rawa ni drodro mai kina na iyau vei ira. Ia, o ni cavuta qori na wai vata kei na waitui, na dua tale beka na bolebole i ke baleta ni tou tukuni ni koya na nona iyau tiko na state, e? Keda tou traditional owner tiko. Ia, dua tale na rai vaka me sa da druka rawa tu. Dou tukuni na neitou bisinisi o kedatou, duri ga me davo. Ka ni veiwali tu, io sa tukuni wasoma vaka me sa lai vosa dina. Io, qori na ka dina kecekece. Ia, au mada ga, e dua na ka na noqu marautaki tiko ni levu tale na gone iTaukei sa tiko vei ira na vakasama ni sega. Keda da sega ni duduri me da davo. Keda da duri me da duri tu vakadua, se me da ka levu, me da bisinisi lelevu, me da rawa tale ga ni tautauvata ira na bisinisi lelevu ga, o ratou o Punja, o ratou o Tappoo, o ratou o Vinod Patel. Na vakasama ya e vaka sa drodro tiko mai vei keda na gauna sara ga qo. Io. Sa sega tale ga ni dodonu kina na noda dau veiwalitaka na mataqali ka vaqo, e. Gone iTaukei duri ga me davo, sega. Keda sega ni da duri me da davo. Keda duri me da tu, me da toso, me da ka lelevu. Sega ni ka lalai, me da taba ni ka lelevu. Io, ya sa tiko lewe ni nomudou ituvatuva, loma ni nomudou ituvatuva ya. Sa tu sara tu ga ya. Sa na qai oti na ivalu, a ni guna na cava sa lomamu, niu a kaya mo waraki au, ni oti na ivalu. Sa mani totolo yadibuna na lomamu, ka vakavuna na nomu veicavu. Mai noqu wale a ni guna na yavamu. Isa lei, oi lei, oi lei, koi au. Mate wale niu nanuma, tiko tale o koya ko vauca. Sa na qai oti na ivalu, au a nanuma tu ni daru na vakamau. Na kena sewa ni sa rui totolo na lomamu. Ke ko ni a waraki au, me yacova ni oti na ivalu. Kena sewa na nomu dodomo e sa rui totolo. Domona tu na ovarola kaki, ni oti na ivalu ko biu laivi. Ko a tauri wale mo isavasava ni kaki. Se ko ni a besetaki au, e ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. moce, isa sa moce lei gonei. Se ko ni a besetaki au, de ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Sa tale na irogorogo ni sere eda rogoca tiko, na italetale ni sere eda rogoca tiko ena yakavi ni siga daidai, ni salamuria tiko ga mai na nodrau a veitalanoa tiko o Sailosi Batiratu mai na tabana ni Lalakai na Fiji Times. Eratou biuta cake tiko e dua na katokatoni ni nodratou a veitalanoa kei Ulaiasi Taoi ena vuku ni kena qaravi tiko mai Viti na kena dola tale na tabana ka yadrava vakatabakidua na noda vakauqeti na iTaukei dina mai Viti meda vakaduri bisinisi. Sa sogo toka mai ena dua na gauna balavu ka rau veivosaki toka kina vata kei Ulaiasi Taoi. Me dua mada ga vei keda na cegu lekaleka vei kemuni na dau vakaduri bisinisi, na nakinaki se na navunavu tiko mo ni na vakaduria e dua na nomuni bisinisi, ka nuitaki ni ko ni na veitaratara yani kei na veitabana eso era qarava na veika kecekece o ni gadreva tiko me rawa ni vakavotukanataki kina na nomuni tatadra. Ni da lesu mai ena cegu lekaleka oqo kei na dua na kena sere, eda na rogoca sara mada na cava na itokarua ni vakaleleka ni tukutuku vei keda ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai, na ikalima ni siga ni vula o June ena yabaki 2024. O ni sema ka cava tiko mai ena neitou tavata ni veiqaravi na live stream platform na Voqa ki Viti Aotearoa, ena neitou drau ni pepa mona livaliva ni volamata, vaka kina na neitou YouTube channel. veleti au ena ivalu. Ni domomu ena bula vakawati. Ko sa vuvu galei Tailevu, a nareta noqu lewa. Korosi ni yanuyanu ni noqu vasu ena koro vulavula. Ia noqu sa vakavu lomaloma dua. Ni sa vesuki, kau volina, ka bula rarawa. Ni sa vesuki, kau volina, ka bula rarawa. Sa i koya oqo na itokarua ni vakaleleka ni tukutuku vei keda ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai, na ikalima ni siga ni vula o June ni yabaki 2024. Sa vakaveiwekanitaka tiko na turaga na iliuliu ni matanitu, Honourable Major General Retired Sitiveni Ligamamada Rabuka, na kena bibi meda vakauqeti na iTaukei dina mai Viti meda vakaduri bisinisi, kei na kena semati vakamatau ki na bula vakaveiwekani vakapolitiki ni bula veicurumaki eda sa mai bula tiko kina kei ira na wekada na vulagi. Ka dodonu meda na bibi tiko vei keda meda nanuma tiko ni vakasama ni vakaduri bisinisi kei na vakabula ilavo kei na vakatubu ilavo e semati vinaka sara tu ga ena vakanananu talei ni noda maroroya na tubu cake ni noda vanua ena veitabana kece sara. The Alliance Party under Ratu Sir Kamisese Mara lost in 1977. Immediately after, the two leaders of the National Federation Party approached him and asked him, "Please, could you ask the iTaukei," at the time they used the word Fijian, "you ask the Fijians not to destroy Suva." The late Ratu Sir Kamisese Mara said to them, "If we destroy Suva, Suva will lie in ruins and the Fijians will feel no loss. Nothing there belongs to us." Towards the end of campaign season in 2022, we saw rioting taking over the heart of Honiara in the Solomons. The target was the CBA of the capital city of the Solomon Islands. None of the businesses belonged to the indigenous Solomon Islanders. Last week, we saw rioting in Noumea. Shops being looted, houses destroyed. None of those belonged to the Ni-Vanuatu people. Remembering that, or remembering those words, I encouraged the SVT GBP coalition government to allow indigenous peoples and the provinces to buy commercial properties and develop commercial properties in Suva. So that if ever the iTaukei would want to destroy Suva, they would feel the pain. O Professor Sitiveni Ratuva, Steven Ratuva, me vaka eda dau kila kece ena yacana, ni na veilecalecavi e yaco tiko mai Viti ena loma ni bose yaco, na loma ni bose lawa, na palimedi oqo e dua na ka e dodonu me a se veitalanoataki mada ena imatai ni gauna, ni se bera ni laveligataki. Na vakanananu e kau cake tiko yani ena loma ni palimedi me sa tosoi cake mada na kedra isau na minisita era veiqaravi ena nodra veitabana yadudua. E kuria o Steven Ratuva ka kainaka ni e bibi me veitalanoataki na veika oqo me vaka ni lako curumi tiko o Viti e dua na gauna dredre ni bula vakailavo. Na iotioti ni ka era qai namaka na lewe ni vanua me toso cake na kedra isau na nodra matadigitaki ki na palimedi. Public consultation should have come first, because when you're talking about money, at a time when Fiji is going through a very difficult socioeconomic situation with workers crying out for more pay and parliamentarians paying themselves, and also the process needs to be streamlined a little bit in terms of remuneration for parliamentarians. They need an independent remuneration entity to do that. So the consultation should have taken place, and the process would have been much more transparent, with some integrity, because what has happened now is a result of lack of consultation, was a result of the process not being, you know, transparent enough in terms of having an independent entity to determine the salary, and the fact that people are crying out for salary increase as well, and now they gave it to themselves. Yes, so this chaos is going to unfold in a much worse situation next few days. And the political parties are at war within themselves, not so much with each other. To some extent, PAP and NLTB, but I think it's time to relook at how they can manage the situation by looking inwards and how they can ensure the stability. And of course, one way out of the mess, if they can't sort it out now, is to have a snap election to clean the political space and to reset the process to make sure that they can have a new start. Yeah. Vakaraitaka tale tiko na nona nanuma ka kacivaka vakadomoilevu toka ena loma ni bose lawa na bose yaco na turaga na iliuliu ni matanitu, Honourable Major General Retired Sitiveni Ligamamada Rabuka, ni cakacaka ni veivakatorocaketaki e sa navuci tiko me baleta na yanuyanu o Vanua Levu ena vakadinawaitaka ka na vakalasikana cake mai na tatadra kei na navunavu e tiko vei iratou na matanitu cokovata me ratou vukei ira na lewe ni vanua mai Viti eda tu ena veitaudaku ni koro lelevu vakacakacaka ka vaka kina na veikorokoro vakaviti. Sa i koya na kena qaravi na veika kece me baleta na nodra bula ena veisiga, na qaravi ni vuli, na kau yaya ki na makete, ka vaka mada ga kina na nodra veitosoyaki, ka na veivuke sara kina vakalevu na ituvatuva vou ni veivakatorocaketaki e sa navuci tiko me baleta na tolu na yasana vakaturaga, Cakaudrove, Bua kei Macuata, mai na yanuyanu o Vanua Levu. The project will fulfill our objectives to promote economic growth, foster fair distribution of development gains to the population, and improving social conditions, particularly in the rural areas. You know, Mr. Speaker, sir, remote, rural and island communities in Fiji are relatively poor and isolated from economic opportunities and social services, particularly when rural access roads and jetties are in poor condition. Further, our country is prone to disruptive natural events such as tropical cyclones and resultant flooding. Fiji's topography has restricted the 11,000 kilometer road network to spine or circumferential main roads with feeder roads leaving few route alternatives. In the main urban areas, lower level municipal roads are neglected, rough, and sometimes impassable. Therefore, Mr. Speaker, sir, transport infrastructure and services are key to promoting economic growth and social development. Further, rural industries such as sugarcane farming, forestry, and tourism rely on road access. For example, from plantations to processing plants and to our ports. This project will also facilitate better access to health facilities for those in districts of Vaturova, Korolau, Wailevu, Solevu, Vuya, and Nabouwalu, with a population of approximately 10,000. The upgrade and sealing of these rural roads will also enable better access to banks and financial institutions to boost the culture of saving, as well as to micro and small businesses. A ivakacava tiko ni noda ivakaleleka ni tukutuku vei keda ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai, na ika5 ni siga ni vula o June ni yabaki 2024, sa vakamatatataka tiko ena loma ni bose yaco na Palimedi, na loma ni bose lawa, Honourable Ro Filipe Tuisawau, ni dua na ivakatatao levu ni kena dau qaravi na cakacaka ni veivakatorocaketaki eso, sa i koya na kena dau taqavi vica toka na ivakatagedegede ni veivakadonui e dau soli vei ira ka sa vakadonui vakalawa vakaivola me ra qarava na veitabana eso ena dua na veivakatorocaketaki. Ka kainaka o Ro Filipe Tuisawau ni dua sara mada ga na itavi levu eratou saga tiko na matanitu ena gauna oqo, sa i koya me vakasaqarai sara mada se o cei e a soli taumada vua na isevu ni veidinadinati, me rawa ni qai matata kina me na qaravi vakacava e dua na itavi ni veivakatorocaketaki e sa navuci tiko me na qaravi. From my understanding and what I've been informed, they are already working on rectifying that. So there have been delays in the follow-up maintenance because there had been issues with various layers of contracting. For example, a main contractor and subcontracting, et cetera, in terms of the delivery of some of those services. So we are working on moving away from that. For example, three layers of subcontracting, so that FRA is dealing only with one contractor who is delivering at the ground level, rather than depending on various levels of subcontracting. From what I've received, they're working on it. From what I've received, I haven't been there myself, but I'll be going there hopefully in the very shortly, as part of my visits. Sa i koya na ivakaleleka ni tukutuku vei keda ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai, na ika5 ni siga ni vula o June ni yabaki 2024. Ka nuitaki ni ko ni marautaka tiko na itukutuku leleka keitou vakasokumuna tiko mai. O ni raica keitou veidreyaka toka mai, mai na Fiji Village kei na veivanua kei na nodratou drau ni pepa ni volamata na matanitu o Viti, na Fiji Government Facebook page. Ena neitou dau saga ga meda vakilakataki ena vuku ni veika e qarava tiko na noda matanitu ka vaka kina na veika e yaco tiko mai Viti. Me se tei dua mada na noda cegu lekaleka. Ni da na lesu mai, eda na tekivu vakarogoca ka sarava sara mada yani na cava soti na itakitaki keitou sa biuta toka meda na veibulagoci toka kina ena yakavi ni siga nikua. Vinaka sara vakalevu na nomuni sema na cava kei na loka tiko mai na noda gauna vata mai na 6 ki na 8 ena neitou tavata ni live stream platform, ena neitou drau ni pepa mo na livaliva ni volamata ena voqa kei Viti Aotearoa, ka vaka kina na neitou YouTube channel. Keitou nuitaka ni ko ni marautaka tiko na veika kece sara keitou bulagoci kemuni tiko kina me tekivu na noda veirogoci domo tiko mai, mai na 6 me yacova toka mai na sekodi eda veirogoci domo ka veiraici mata toka kina oqo. Mai na dua mada vei keda na cegu lekaleka, ena rawa ni dua vei keda na italetale ni sere, dua mada ga vei keda na sigidrigi me ivakalaqau mada ga ni noda veirogoci tiko ena bogi ni siga edaidai. Au tilotilo mavoli. Dai ni gauna au raici korosi. E coka sara ga na utoqu. Kemui rairai qai musu donu. Amerika au sotavi kodia. Vaka na uca vulavula tamuria. Reqati au na tulomu ni damusa. Toka na bui ni gato toka. Wai lelei na agilosi vula. Vaka na tatibici ni vo vulavula. Voleka sara ga meu domo dali noqu daimani. Na itamai gaulo mai Viti. Kemui divi na lumi tatibi. Tuitui na qai vakasakiti. Na itadaru veikabiti. Kai na dini ka na tokitoki. Kemui serau saru idumoni. Na itutuvi ni draki tunumaka. Kaci vakadua na lidi vakava. Wai lelei na agilosi vula. Vaka na tatibici ni vo vulavula. Voleka sara ga meu domo dali noqu daimani. Kai na dini ka na tokitoki. Kemui serau saru idumoni. Na itutuvi ni draki tunumaka. Kaci vakadua na lidi vakava. Wai lelei na agilosi vula. Vaka na tatibici ni vo vulavula. Voleka sara ga meu domo dali noqu daimani. Voleka sara ga meu domo dali noqu daimani. Voleka sara ga meu domo dali noqu daimani. Ena macawa sara ga oqo, au vakabauta ena tadu tiko yani ki Viti na turaga na iliuliu ni matanitu e Niusiladi, na Prime Minister o Christopher Luxon. Ka gole tiko yani ena dua na rai bibi ni kena sagai tiko ga me vakadeitaka tale na matanitu o Niusiladi na nona veiwekani vakapolitiki, na nona isema ni veiwekani vakapolitiki kei na noda vanua mai Viti, vaka kina na vakanananu tale ni vakatubu ilavo vata kei na veivoli. Da na rogoca mada kina e dua na nodra cauraka tiko na nodra nanuma ena bose yaco na palimedi ena lewe ni bose lawa, ena loma ni bose lawa na iliuliu ni noda matanitu mai Viti, Honourable Major General Retired Sitiveni Ligamamada Rabuka, me baleta na ka ka vakatokai tiko na Duavata Partnership. Na nodrau veiwekani na matanitu o Viti kei na matanitu o Aotearoa e Niusiladi ka vakatokai tiko na Duavata. Ia na kena sagai tiko ga me vaqaqacotaki na nodrau veiwekani na matanitu e rua, ka me na dolava na veigaunisala eso ni nodrau veivukei me tubu cake kina na matanitu ruarua. Sa bula vinaka. Namaste and a very good morning to you all. Mr. Speaker, sir, I rise to deliver my ministerial statement elaborating on Fiji's bilateral relationships with New Zealand in our Duavata Partnership Agreement. So New Zealand is one of our oldest partners and friends in the region. It is one of the first countries that Fiji established diplomatic relationships with upon independence in 1970. We share more than just our geographic location. We share a rich historic, political, cultural, and people-to-people links that inform us, inform our relationship on all fronts. Even as a colony, we stood together in times of crises, as we did with our other allies. Our service personnel stood together in the Pacific War during World War II, in the Solomons, and in Bougainville, and later on in Malaya. And in recent times, Mr. Speaker, sir, in peacekeeping missions in Lebanon, Sinai, the South Pacific Peacekeeping Forces in Bougainville, Timor-Leste, and again in the Solomons under the Regional Assistance Mission Solomon Islands, or RAMSI. Outside the military front, we stand together in times of natural disasters and at the humanitarian emergency front. The relationship between Fiji and New Zealand assumed a new frame with the signing of the Duavata Partnership Agreement in 2022. So under the Duavata Partnership, Fiji and New Zealand collaborate on the following areas: on economic resilience, on security, on social well-being, and on climate change and resilience. Now, we now face challenges that needs a collective whole to address. We address them together. When I talk about threats, I talk about natural disasters. I talk about illegal fishing. And I talk about other traditional non-state actors which try and destabilize this part of the world. We feel that we are not alone. And they also treat us as equal partners in this move forward. The Duavata Partnership covers the period 2022 to 2025. And we are now looking at review of the agreement to identify opportunities for further collaboration in the key sectors. On the invitation of the then Prime Minister in New Zealand, Honourable Christopher Hipkins, I undertook an official visit to New Zealand from the 5th to the 8th of June last year, 2023. It was the first official visit of a Fijian Prime Minister to New Zealand in 16 years, and my first official visit after 25 years since I last visited as Prime Minister in 1998. So the visit involved a number of high-level engagements with key government and non-government stakeholders. I met with the then Prime Minister Hipkins, and we discussed a range of issues, including the growing geostrategic interest in the region, Pacific regionalism, the importance of building longer-term capabilities so that Fiji and Pacific Island countries are self-resilient, self-reliant, and how New Zealand can help us in that journey. Mr. Speaker, sir, New Zealand and Fiji, alongside other Pacific Island Forum leaders, share an ambitious vision for the social, cultural, economic, and environmental resilience of the region, where we are strong, prosperous, and secure. We are stronger when we combine our efforts and focus on Pacific regionalism and the priorities of the Blue Pacific continent. Mr. Speaker, sir, we share a strong focus on regionalism, including upholding Pacific Islands Forum unity, support for the University of the South Pacific, and working with other traditional partners such as Australia on defence and security measures. We also discussed our long history of close sporting, cultural and people-to-people links, and the work that we are doing in the spirit of our Duavata Partnership Agreement. Sa nuitaki ni vakadolamata tiko vei keda na noda rogoca tiko na nona cauraka tiko ena loma ni palimedi, na loma ni bose yaco, na bose lawa, na ituraga ni liuliu ni noda matanitu, Honourable Major General Retired Sitiveni Ligamamada Rabuka. Na veika eratou sa nakinaki ka navunavu tiko kina na matanitu cokovata, eratou veiliutaki tiko mai Viti ena gauna sara ga oqo, ena kena sagai tiko me vaqaqacotaki na nodrau veiwekani na matanitu o Viti kei na matanitu levu o Aotearoa e Niusiladi, ena veika me vaka na veivoli kei na bula vakailavo, ka me na rawa ni dolava e vuqa sara tale na katuba ni veitosoyaki kei na tubu ena veitabana kece ga ena veimatanitu ruarua. Ni da se tiko ga ena veiwekani nei Viti kei Niusiladi, ena dua na italanoa keitou na kauta tale tiko mai vei kemuni ni oti e dua na cegu lekaleka oqo, keitou na kauti keda lesu tale mada kei na ikarua ni wasewase ni bogi ni Kilakila Mada. Keitou a tiko kina na Voqa kei Viti Aotearoa oqo ena yabaki 2016, ena kena vakananumi tiko ga e Aotearoa e Niusiladi e Tamaki Makaurau e Okaladi, na ka ka vakatokai tiko ena vosa vakaperitania na Fijian Language Week, se na macawa ni kena vaqaqacotaki na vosa vakaviti. Era vakananumi tiko kina na luvei keimami na sa mai tu yani e Aotearoa e Niusiladi ena veika me vaka na wiliwili vakaviti, na ivosavosa vakaviti kei na so na veitaro makawa me baleta na itukutuku makawa kei Viti, me ra vakilakataki tiko ga kina ka vakavolekataki ira tale tiko kei na nodra vanua dina mai Viti. Keimami sa biuta tu mai, keimami sa mai tu yani eke ena vuku ni sasaga ni vakasaqaqara bula kei na bula torocake. Catogai, e? Naka, vinaka vakalevu. Au kila ni da kila vinaka kece tu na noda itukutuku ni qito kei ira kece na gone dauqito, ira na luve i Viti dauqito. Vinaka Neta, sa veisoliyaki yani qori na nomuni lavelave ena ulutaga na qito. Au vinakata mo raica, o ni yadra tiko se sobu tiko sa sosoro. Vinaka Neta. Na sau ni taro me vakavakavalagi. Na, vakaviti, vakavalagi. Na cava me vakaviti kei na vakavalagi? Dina? Last. Moving on to the next question. Karua ni taro. Karua ni taro. What provincial sport did Ratu Sir Kamisese Mara partake in? The fastest male 100-meter runner in Fiji. O cei na Usain Bolt kei Viti? Na ikava ni taro. Who reinvented the goose sack made famous by Waisale Serevi? Who reinvented the goose sack made famous by Waisale Serevi? Ulutaga kei na marautaki na macawa ni vosa vakaviti na Yabaki 10. Vinaka, vinaka. Vinaka, Keni Navoaka. Ia na ikaono ni taro. Na yasana vakaturaga Cakaudrove e wili ki na matanitu vanua i vei? Vei iratou na confederacies ni sa vola mai cake kei na nodratou iwiliwili. Na yasana vakaturaga o Cakaudrove, the province of Cakaudrove. Well, last I remember was 20. Vosavosa vakaviti, na cava na ibalebale ni sivi mada na veikau qai kalu? Na cava na ibalebale ni vosavosa vakaviti oqo? Sivi na veikau qai kalu. Sivi mada na veikau qai kalu. O, naba dua, naba dua, sa oti beka na volavola. Vinaka, naba va, sa qai vo naba dua. Vinaka, ni oti tiko ga na kena soqoni mai na nomuni lavelave ni sau ni taro, sa na vakayacori sara tiko na kena raici, ka makataki tale ga na veipepa eso e va mai na va na wasewase. Vinaka sara vakalevu na nomuni vakaitavitaki kemuni tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Neta. Au kila na qai digitaka tiko yani eso vei kemuni na turaga na marama, qasenivuli Teresa, mo ni na qai mai veivuke ena kena toqai makataki na veipepa eso ni kilakila mada ena yakavi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu. Turaga daunisere, Tia Damu, ni dua mada na ivakatagi meda vakadodo toka ga kina vakalailai ena yakavi nikua na noda waraka tiko na macala ni kilakila mada ena yakavi nikua. Vinaka sara vakalevu. Dou taro ga, e? Dou taro ga, dou vakarau. Ia, kua ni dou na talevoni. Which part of Fiji was once ruled by the Tongan prince? Ni sa da waraki iratou tu ga na rua na qasenivuli me rau makataki na nodrau matataki pepa ena yakavi nikua. Au kila vei ira na luveda era dau taleitaka na gauna ni kilakila mada. Ia? Okay. Tini na ibe. Tini na ibe sa dua na. Tini na ibe sa dua na. Vinaka. Tini na ibe sa dua na sasa. Vinaka. Tini na masi. O ratou na gone ni 1954, o sa kila ga ni dua na doko a dede tale puta. Ia, 10 na masi sa dua na doko. E? Dua na doko. 10 na tabakau. O ratou na gone lewe ni vulavula, o ratou tukuna dua na bulumakau. Dua mada ga vei keda na cegu lekaleka, da rogoca tiko ena imatai ni wase ni bogi ni Kilakila Mada ena yabaki 2016. Keitou kauti kemuni lesu tiko kina ena dua ga na rai lesu ena vuku ni vakanananu talei ni nodra vakilakataki tiko ga na gone na luvei keimami na sa mai tu yani Aotearoa na veika me baleta na noda vanua dina mai Viti. Dua mada ga vei keda na italetale sere ni da lesu mai. Eda na qai sarava tale mada na ikarua ni wasewase ni talanoa oqori. kina na nomuni loli kamikamica, na nomuni chocolate. Vakacava na 10 na waqa vakaviti? Se na 10 na waqa ni Viti. 10 na waqa ni Viti sa dua na bola, dua na bola. Ia, sa ni dua va chocolate na teca, wawa. 10 na taga voivoi. 10 na taga voivoi. Io, totoka, totoka, sa tiko toka mai qori, io, da kena rogoca na voivoi, da kila sa ni ibe. 10 na sava. Donu, 10 na sava. Vakaivi qo, 10 na qio. Dodonu me da kila kece. 10 na qio sa dua na? 10 na qio. Cala, 10 na qio. E sega ni teca, kakua ni valeqale mai tiko o ratou na Force Fiji. Ratou vakasaqara tiko o ratou centre. Ia, 10 na vasua. 10 na vasua. Dua na matau. 10 na lairo, dua na vatu. Ia, 10 na lairo. Tiri na vatu, ko na tiri kila. Ia, 10 na manasa, dua na ikasi. Ia, tabana na sara na primary school, e? Ia, qai tale mada vei Kuka. 10 na Kuka. O ratou tale tiko ga kei 10 na lairo. 10 na mana kei 10 na lairo, rau dua na cava? Dua na doi. Okay. E, vinaka na ca. Dua mada nomuni vosa. E nuitaka ni marautaka na bogi nikua na nomuni vakaitavi tiko na kilakila mada na bogi nikua. Vakabauta ni vakaibalebale vei kemuni. So hope you guys enjoyed tonight. I'm sure it's not just a question and answer, but you guys, you know, take more than that. Take it to heart, some of the history, some of the educational stuff about Fiji, your heritage. So, yeah, thank you again. Tomorrow night and Thursday night, a big night for our community. This place will be filled up, so get here early. There'll be awesome performances tomorrow and Thursday. Ia, ni sa da na solia sara mada na gauna oqo na ikatolu, na ikatolu se third place getter. Vei iratou na sa mai ikatolu, na wasewase eratou sa mai ikatolu ena yakavi nikua, na wasewase ni Coast Fiji, ena poidi e 24 na kedratou poidi. Vinaka sara vakalevu Coast Fiji, dou gole sara mada mai, me dua na nomudou waqa ni vola lailai. Mai, dou gole mai, dou gole mai. Vinaka vakalevu. Dua tale mada na vakasausau levu vei iratou na wekada, ratou gole sara mai ena Vualiku kei Okaladi ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na cauravou. Coast Fiji has scored 24 points, making them the third runner-up or the third place getter this evening. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Coast Fiji. Congratulations. Na vakanuinui vinaka vei kemudou Coast Fiji, kei na nomudou golegole lesu tale ga ki vale ena yakavi nikua. Na ikarua ni, vei iratou na wasewase eratou sa mai toro tiko na ikarua ni cocovi ena yakavi nikua, e 30 na nodrau, na poidi eratou rawata, na wasewase naba rua. Wasewase naba rua. Wasewase naba rua, 30 points. And you've come second. You're the second place getter. Mai Lewa, vinaka vakalevu, vinaka sara vakalevu na yaco mai vakalewelewa, vinaka vakalevu na vakaitavi tiko ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka vei kemudou kece sara wasewase naba rua, dua tale mada na vakasausau. Dua tale mada na wasewase naba rua. Ia, kena ibalebale, eratou sa mai matai tiko ena yakavi nikua na wasewase naba tolu. Ena poidi 31. Dou veisivi ga ena dua na poidi, 30 points, 31 points. O Group 3. Vinaka vakalevu wasewase naba tolu. Vakanuinui vinaka vei kemudou na lewe ni wasewase naba tolu, nomudou mai qaqa tiko ena yakavi nikua. Dua tale mada na vakasausau. Dua tale mada na vakasausau levu vei iratou na naba tolu. Vinaka vakalevu na Teca. Vei kemudou ga na wasewase naba dua, vinaka vakalevu na gugumatua na vakaitavi tiko ena yakavi nikua. Dua sara mada vei kemudou na luvei keitou me gole mai, me na mai taura nomudou consolation prize vei na ca ena yakavi nikua. Mai Lewa, mai. Mai, dua vei kemudou, mai, mai. Mai Lewa, vinaka sara vakalevu. Dua na vakasausau levu vei iratou kece na wasewase naba dua. Vinaka sara vakalevu naba dua. Kemudou na naba dua tiko ga. Sa i koya na ivakacava ni talanoa ni railesu. Keitou a katona ka laki vakasoqona tu mai na voqa kei Viti Aotearoa ena yabaki 2016. Ena kena sagai ga me vakabulabulataki tiko ka ra vakananumi tiko, ka ra vakananumi tiko, ra vakilakataki tiko na luvei keimami na lewe ni vanua mai Viti keimami sa mai tu yani e Aotearoa. Ena vuku ni veika me vaka na vosa vakaviti, na wiliwili vakaviti kei na itukutuku makawa, na itukutuku makawa me baleta na noda vanua mai Viti. Me ra kila tiko kina ni dina ni keimami sa mai tu e Aotearoa, e se tu ga na kedra isema dina kei na vanua keimami sa biuta tu mai, na noda vanua lomani mai Viti. Ni da lesu mai na cegu lekaleka oqo, sa da rogoca na iotioti ni talanoa vei keda ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai, na 5 ni siga ni vula o June ni yabaki 2024. Keitou sa kauta oti mada yani na italanoa nei Alfred Uluinayau. Ia na gauna keitou a biuta cake kina na italanoa kei Waisake Sotutu, e lesu tale tiko mai na kerekere mai vei ira eso na dau sarasara kei na dau veitokoni, na dau vakarorogo, ke rawa ni keitou biuta tale mada mai na italanoa kei Alfred Uluinayau. Ena ikarua ni gauna, ena itokoro ni gauna keitou sa na kaburaka yani kina oqo, keitou sa na vidavida toka vakalalai me rawarawa vei keda na vakarogoca toka mada na nona italanoa. Ka vakamuria na italanoa talei ni nona basika mai Aotearoa, na nona mai sasaga e ke me qito rakavi, kei na kena sa basika na yacana. A sa basika oti na yacana ena vuravura levu ni qito rakavi e vuravura, e Niusiladi, a vaka kina ena noda vanua mai Viti. Today we're talking to Alfred Uluinayau. How can we best remember Alfie? Who can forget one of the top three tries scored in that 1999 Rugby World Cup tournament, one of which was in that blinder of a match between France versus Fiji? Alfie Uluinayau displaying sublime line running skills, perfection in execution, precision, and agility. This is Alfred Uluinayau's story, and of course, that humble Fijian backdrop of his. How did it all started for you in rugby? What was your earliest recollection of? Ia, vinaka, Api. I think the earliest memory I remember playing rugby was back in the Utah Primary School. When I was there, I came through doing athletics. I always remembered loving to run. So through athletics at Veiuto Primary School, doing the 100-metre events. Veiuto Primary School? Yes. So you went to Veiuto Primary School? So I went to Veiuto Primary School. I remember running the 100-metre sprints, 100 and 200, and actually 400 as well with Henry Elder. So everyone probably still remember Henry Elder back in the day as one of the top athletes of Fiji athletics. So I remember coming through with him through athletics. I'm not sure at that time if it was the Coke Games or the Juicy Games, Juicy Games or the Colgate Games, but I remember competing at the National Stadium doing the 100 and the 400 metres. So yeah, so that the cheering and the crowds, yeah, the cheering and the crowd, everything that goes with it. Yes, no, it was good. The bare feet on the track. But I remember that and I enjoyed that. And then naturally after that, obviously they had a rugby team, the Veiuto Primary School rugby team, that competed in a couple of the primary school games, I think it was then. And so I remember playing rugby then. So you can recall those early days of rugby in Fiji. I believe there were primary school teams from districts being put together. So you were also part of that too, from Veiuto to Suva and Yes, yes, yes. I do remember, yeah, playing those little tournaments and running around with the ball with my friends. At that time, I think it was more just playing with your friends and running around the ball, you know. So which I enjoyed doing at that time. So yeah, so that probably would have been the earliest recollection of me playing and running around with the rugby ball. But prior to that, I usually was playing soccer and, yeah, so I remember being brought up there by my momo, who's passed away now. That was our family home back then. So I always remember running around with the local kids there, playing soccer. I don't remember playing with rugby, but I remember always playing soccer. That place in Chadwick, it was all full of people who, I mean, it was a Fijian of Indo descent. I mean, they played soccer everywhere. Yes, yes, that's right. So I always remembered playing with our neighbours were Indians, across the road were Indians, so it was just a natural progression to play soccer. So I don't remember playing rugby at all, so it was always soccer. But that ability to play soccer at a very young age, and then moving over to rugby and league, as you're saying, it did affect the way you play later on in life? Oh, definitely. Just the soccer in terms of foot-eye coordination, your discipline, your fitness, the ability to run and stop, as they do in soccer. Stop, start. Definitely a skill that transitions to rugby, especially the kicking game that you pick up, especially as fullback coming through the grades and through my career. Soccer was a big part of why I went so far in rugby, because the ability to kick off both feet, kick goals, and obviously the stop-start running. So I think soccer was a big part of my development through for rugby. And you started playing rugby at fullback. You know, and some of those skills that you learned, you know, way back, you know, must have come in handy. Yeah, definitely. It's like when we moved to New Zealand, I actually started playing rugby league. So a lot of my background was through rugby league, through the local rugby club at Mount Albert called Mount Albert Rugby League. Why league first, not union? I think when I was at primary school at Auckland, all my friends played rugby league, so it was just natural that I went with them to the local club and played rugby league with them. So in the local club, we lived in Mount Albert at the time, in Carrington Road. So it was natural that I just followed my friends to rugby league, and the local club was just around the corner. So it was just natural that I followed them through that path. Having a look back now, how was rugby league different from rugby union when moving across, though? Well, rugby league taught me a lot of things. Taught me about obviously tackling. At a very young age, you know, you get taught the basics of tackling, and that helped me a lot transitioning to rugby. And also rugby league, you learn to run different lines in terms of running into space, running holes, and at speed. And I think that was the main catalyst of my transition to rugby and why I did so well, is because the background that I got taught from rugby league. Support from home at a very young age, you know, must be very strong. And just take us through it. Any sports person or any young person wanting to pursue a career in whatever sport they have, it's always important that your family is behind you and supporting you all the way, and that means taking you to trainings or taking you to games. You know, it could be from one side of Auckland to the other. They're pretty much your taxi driver, you know, for the first few years, and well, without that support and getting to the games, it's you couldn't do what you do, you know. So family support is very important. So I remember my mum and dad always taking me to trainings or taking me to rugby games. If not, there's always someone there able to do that for you and taking you to places where you can play the sport that you like. You moved from Fiji to New Zealand. Yes. I mean, Fiji was, you know, hot, as you know, and very humid. New Zealand is cold. You have to wake up really early, at a very young age, to go and attend training. Sometimes I think it'll be very hard for you to. Oh yeah, this is definitely an adjustment. The cold was definitely an adjustment. But like I said, as a young age, I think when I moved over to New Zealand, I must have been, I think I was 8 or 9, I think I was. And kids become resilient to anything, you know. So you just go with the flow, and you know, getting up in the mornings, like I said, I remember getting up in the mornings to play rugby league, bare feet. Icy cold grounds. This was 1970 something, you remember? 80s? This is 1979, 78, 79, 80, I think. Rugby league barefoot. Yes, yes. Though, I mean, that was, yeah, I mean, that's, I mean, I remember even back in those days, I mean, yes, it was cold, but it didn't, it seemed normal to us, you know. All the other kids were doing it, so I suppose that it made us tougher, I suppose, you know, in some way, but that's just the culture we were brought up here, so you just went with it, and yeah, you get up early in the morning, it was cold, the grass was cold, you just, you know, you just run around, and because you wanted to play with your friends and play the game that you love. Ia sa i koya ya na ivakacava ni tukutuku kei na italanoa kei na veika keitou rawata rawa tu mai vei keda. Na nomuni dau ni veiqaravi. Keitou vakasavu itukutuku tiko yani ena ra ki Okaladi, Bula Malaini, Liga Levu, Leaku Junior Tamani, au na nomuni tamata, Apisalome Raba, ena bogi ni siga Vukelulu edaidai. Na ika5 ni siga ni vula o June ena yabaki 2024, ka nuitaki ni ko ni marautaka na veika kece sara keitou bau rawata tu yani vei kemuni. Vinaka sara vakalevu na nomuni dau vakatudaliga tiko mai ena neitou drau ni pepa ni volamata mai na 6 ki na 8 ena veiyakavi ni Vukelulu ki na Vakaraubuka, na live stream platform, na drau ni pepa Mona Livaliva ni Volamata ka vaka kina na neitou YouTube channel. Meda na qai veirogoci domo tale ena bogi ni siga Vakaraubuka. Nuitaki ni na qaravi vinaka na vo tale ni itavi sa tu me qaravi loma ni macawa oqo, me yacova na noda gauna oqori ka tarava. Ni moce mada. Veiyabaki daru sa sivia, au a domoni kemuni kina. Sega tale ni dua e kila, kemuni ga. Au dolava na utoqu mo raica, ena noqu dau tagi lovoli. Sa i iko na noqu senirosi, vuqa na yabaki sa oti. Ena bogi niu davo duadua, wai ni mataqu e tuturu malua. Noqu masu cake ki uluda e totolo. Ni sa na yaco mai na siga, meu na vauci kemuni kina. Sa i iko noqu senirosi, vuqa na yabaki sa oti. Tukana ni daru sa na vau, sa na yaco mo noqu vakamau. Na noqu